Хӕдзарон цӕрӕгойтӕ ӕмӕ стурвосы низтимӕ тох кӕныны республикон станцӕмӕ бахатыд заводы поселочы цӕрӕг. Хъаст кӕны, йӕ хӕдзарон фосӕй афӕстаг рӕстӕг бирӕ кӕй фӕхъуыд, уымӕй. Аххосаг сбӕрӕг кӕнынмӕ бынатмӕ араст сты специалисттӕ. Уавӕры тыххӕй нын бӕстонӕй радзырдта Цӕгат Ирыстоны ветеринарийы управленийы разамонӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Кокойты Сослан. Ветеринарная служба проводит мероприятия в населенных пунктах. Это прежде всего контроль за безвыгульным содержанием свиней. Кроме того, ведется работа на рынках выходного дня на предмет наличия ветеринарно-сопроводительных документов на реализуемых животных. Кроме того, на рынках проводится ветеринарно-санитарная экспертиза всей реализуемой продукции. Коллеги из Россельхознадзора осуществляют контроль за ввозом на территорию республики под надзорной продукции. И вот эти вот все превентивные меры на сегодняшний день они дают свой результат.